Já, nú ertu að reikna út hérna, það að segja, þétti, við þú þétti hérna, til að leiði rétt af fasveikið, þétti í C, kapasitor, stafurinn C, L fyrir spólu, R fyrir viðna og C fyrir þétti. Við vitum bara þrennt hérna, alveg svo áðan, spennuna hérna og vöttin eða aflið á vatnælinum og ampirinn á ampirtenginni. Og hérna aflýtingur sem við vorum með hérna áðan, P, aflýtingurinn, hérna vöttin, hérna volt ampirinn þar sem margfeldi að spennunni hérna, finnum straumum hér, og svo reiknum við út vari sem er launaflið, sem er bara Pýþagóras. Og nú, þetta erum við að gera hér, til að finna, bara til að finna hornið. Það að fasfíðs hornið í fyrir rás 50.8 gráður. Hérna kósunni svíið, þegar við deilum hérna aðlæg á skamhliðinu upp í langhliðina og fáum við 0,54 og svo tökum við það sem kallað ark kósa því þegar við tölum til að fá breyta yfir í gráður. Og núna sem sagt þurfum við að finna strauminn, það eru tveir straumar í þessar rás, launstraumurinn og síðan raunstraumurinn, raun og laun. Og þá teknum við semst upp hérna, þá sátrýtningur teknaður svona kólfi af því að hér spenna sameiginleg, straumurinn sitthvor og sameiginlegi straumurinn, það langhliðin hérna, 0,35, þetta hér 0,35 amper og hérna hornið 50, segjum bara 50, hvað áttu gráður, já 56,8 gráður. Til að finna þessa lengd hér, nú vitum við bara eitt horn og langhliðina. Þá verða bara sínusinn af þessu horni hérna, þar sem þetta er mótaskamlið, þá verða bara sínus 56,8, þetta er 0, eitthvað sem kemur út úr þessu og það sinnum 0,35 og þetta er eitthvað tala hérna, jafnt og til að finna hliðina hér, það er aðlægkaliðin, þá verða kósínus á horninu, kósínus á 56,8, sinnum langhliðin 0,35 og þá fáðu ykkur að tölu hérna. Og þetta svo mikið sem 0,293 hérna, amper, 0,293 amper er hliðin hérna og hinn hliðin hérna er 0,90 amper. Það bara með rauðu hérna, sem bara við hliðarnar, hérna eru 0,29 amper og hérna eru 0,90 amper og fasvikið, það þyrfti ég hérna 8 gráður fasvikið sem varum villið þess að tekja trauma. Núna notum við, þetta hérna er launstraumurinn hér og hér er laun. Núna þurfum við að fá okkur þétti sem fer þá í hináttina og étur þennan straumu. Og til aðeins til smóstýringar þarf að segja, það er bara grænu, þetta. Þríhyrningarnir sem sagt, já, við getum bara að teikna það bara hérna af því þetta er straumurinn, þá er það í hináttina. Þessi ás hérna þarf að vera jafn langur og hér. Og nú þurfum við að, þar að segja, rásin er núna, hún er sem sagt svona, hérna, og hér eru 229,5 volt og hérna eru 0,35 amper, hérna niður rásina, svona. Og þá, þetta eru tveir straumar, 0,29 er hérna og 0,19 hérna, það er að þeir eru báðir hér en það, þeir eru ekki sem að tíma. En þeir mynda þennan straum hér og til að finna viðnámið sem þessi straumur þar að segja vindur í þá er það bara þessi spenna hérna, við getum sett bara sko að hérna eru tveir straumar niður hérna 0,19 og 0,29 3. Þetta er launstraumurinn, þetta er ekki gagn, og þetta er vinnuhöfturinn, raunstraumurinn, og saman eru þeir sem hérna græni. Ok, til að finna viðnámið sem hér myndar, það er 229,5, deilt með þessu röfna, 0,29
tveir, níu, þrýr og fá út úr þessu í viðnamum 783 ohm. Svona, þessi straumur hér, hann sér 783 ohm hérna í rásinni. Og nú þurfum við að fá þétti hér sem að með sama viðnam, sem sér þetta sama viðnam over hér og þá upphefur hann þennan straum, lausstrauminn hérna og þá það bara þéttirinn sé, það jafnt og einn á móti, tveir sinnum pi sinnum tíðnin f sinnum reisvarsveðunarið sem þá þessi tala hérna, 700. Hættum við bara inn í þetta, einn hérna á móti tveir sinnum pi og 50, ráðsvöðunni 50 rið, 50 hertz hérna, sinnum 50 og sinnum þess að vinna hérna, sem jafn hátt og hér, þess að þetta laun vinnandi hérna og hér þá hitt sinnum 783 út þessu fáið 0,000004406 fyrstu þrjú hérna milli næstu þrjú hérna mikró þess að þetta 4,0 mikró þetta 4,0 mikró farata þéttir sem við þurfum. Þetta þóttu bara, þóttu svona snúið. Sem sagt, vinnuplan, leikplanið svona. Við vitum hérna spennunni yfir lampan og aflið sem hann tekur og amperið sem hann tekur. Við notum þessa 35 hornið hérna, 56 gráður. Og við notum síðan strauminn hér, sem langhliðin hérna og hornið hér, til að reikna launstrauminn hér og raunstrauminn hér. Svo notum við hennar gæði hérna, sem launströmmur sem til óþurftar og finnum viðnámi sem hann sér og það 780 ohm. Og þá nú búið til þétti sem er með það viðnám af því að það er í hinum fasanum og það getur hann hitt upp. Þannig að það tekir bara þetta viðnám hérna sem að þessi þéttir, sem að þessi launströmmur sér eða notar og setur hérna eins og jöfnum hérna og þá fáið þið beint út stærðin á þéttunum. Ok, takk.